Savior's birth. Long lay the world in sin and error pining, till He appeared and the soul felt its worth. A thrill of hope, the weary world rejoices from yonder breaks a new and glorious morn. Fall on your knees, oh, hear the angel voice. Oh, holy night, the stars are brightly shining. It is the night of our dear Savior's birth. Long lay the world in sin and error pining, till He appeared and the soul felt its worth. A thrill of hope, the weary world rejoices from yonder breaks a new and glorious morn. Fall on your knees, oh, hear the angel voice.
brightly shining. It is the night of our dear Savior's birth. Long lay the world in sin and error pining, till He appeared, and the soul felt its birth. A thrill of hope, the weary world rejoices from yonder praise. A new and glorious morn. Fall on your knees. Oh, hear the angel voice. Oh, holy night, the stars are brightly shining. It is the night of our dear Savior's birth. Long lay the world in sin and error pining, till He appeared, and the soul felt its birth. A thrill of hope, the weary world rejoices from yonder praise. A new and glorious morn. Fall on your knees. Oh, hear the angel voice. Oh, holy night, the stars are brightly shining. It is the night of our dear Savior's birth. Long lay the world in sin and error pining, till He appeared, and the soul felt its birth. A thrill of hope, the weary world rejoices from yonder praise. A new and glorious morn. Fall on your knees. Oh, hear the angel voice. Oh, holy night, the stars are brightly shining. It is the night of our dear Savior's birth. Long lay the world in sin and error pining, till He appeared, and the soul felt its birth. A thrill
Kupangido hami dot hormat hita sude, asa dengan ma tapake maskertai, saleleng madohoti parminggonon. Hurian itu hatta, sadarion masuk mahita tuminggu adpen patuluhon. Marolopolop jala marlas niroha mahita. Marlas niroha jala marolop-olop maau mida debata, endehonoku maguarna. Topik ni mingguta sadarion ima marlas niroha ma di tengah-tengah do debata. Sai marlas niroha ma sude akana marhaposat tu debata. Sai maredei mahita ro di saleleng-lelengna ala di tengah-tengah do debata. Sai marolop-olop jala marlas niroha maau baen mida asini rohani debata, asatu masuk au tu langgata ni debata silas nirohaku. Oloi hamu ma jahuba marhite-hite las niroha. Robe mahamu tujolona marhite-hite olop-olop. Martangiang mahita di bagasan roa tabi. Amin. Marede mahita, sian buku ede nomor 125 ayat sada sahat tutulu. Hite-hite goarni debata ama
Dohot koar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot koar ni tot di parbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Marolop-olop maho jalan marlas di roha, ale borusion, ai idama, na Roma ahu maringanan di tonga-tongami, ninna Jehovah, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata, ajar honma Tuhami aturanmu, unak tadi kok kami, patonggor ma matami, asa hutada hami hatuan nami nasiakoi, pargogoi hami marhite-hite hatam. Padao masya kami nasab poda nalipe, saya ditogihon mahamit di akadalanmu, asa hutada hami ho, hanguluan nami, manang mangulu manang mate pehami, marhite-hite Tuhan nami Yesus Kristus anakmi. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 532 ayat sada. Hosiana di anak ni Raja Daud, partigor jala parmona, marsurak maho boru Sion, Raja mrong manopotho. Amin, haleluya, puji tasbih Raja nasian surgoi. Amin, haleluya, puji tasbih Raja nasian surgoi. Puji magoharna Raja si parmona. Amin, haleluya, puji tasbih Raja nahada meoni. Amin, haleluya, puji tasbih Raja nahada meoni. Patik ni debata dihita minggu Advent patuluhon sadarion, imana tarsurat di pasal 32 ayat 10 sada. Songonon ma didok disi, marlas ni roha mahamu mida Jehovah, jala marolop-olop mahamu, ale akka partigor, jala marede masudehamu akka parsihohot marroha. Atong rak mangidogogo mahita tutuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulaw na humbar tupatikmi. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 165 ayat 2 sahat tutolu. Tato poti mado sarta nagodangi tu adopan ni debata, martangi yang mahita. Ale Tuhan debata, nabadia jalana bonar. Parasi jala partalup ni roha jalana basar doho.
Sai marpangulahi maroham midahami. Dibahani saya samar sude dosa nami. Dang adong na hupangasoh kami, dukon ni asini roham. Hati goran na pinatupan ni anakmu do, na hupangasoh kami tujolom. Dibahani pasonang jala apuli mahami, akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema baga-baga ni dewata, taringo tuha sesaan di dosa. Songonodo hatani Tuhan Jehovah, nunga diarsaki ho ahu marhitesian akka dosam, jalanunga dilojai ho ahu marhitesian akka hajahatanmu. Ahu tutu, au sardiri manalesai akka pangalosiam alani hadiriyokku, jaladang hu paingot-ingot akka dosam, hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Maredehite asian buku Ede nomor 45 ayat 4 dohot onom. Tabegema hatani debata terupuk di hari Mingguon, imana tersurat di Lukas 3 ayat 1:10. Tajahama barsorik-soring. Asa di dogma tu natorop, naro padidihon diri natu ibana, hamu anak ni ulok. Isedo mengajari hamu pasidikon rimas na rosogot, Perbuehan hamu manatama, pabuan au muba rohamuna. Jala sotung didok hamu di bagasan rohamuna, si Abraham do amanami. Ai hudok matu hamu, terjadi honde bata do anak ni si Abraham, sian aka batuon. Ai nunga pola ape takke tu daling ni aka hau. Ope sitabau do nasahau na somar parbuehon na dinggan, jala sidabuhonot tondo tu api. Gabe disukun na toropi maibana, dinama bahenonami. Jadi dialusi mana sida. Nomor 2 baju dilehomatu naso adong bajuna. Jalan na upeop si panganon, songonima dibahen. Rodona aka si jalobeo padidihon dirina, aka didokma, guru, dia masih bahenonami. Gabe di dogma tu nasida.
Unang mabuat hamu lo bisian na niatur hot tuhamu. Dohot maaka sodadu manukun ibana, ia hami, dia masih bayon nami, jadi dia ulusima, unang masusai, unang madobu hamu halak, hasabapon hamu magajimuna. Managam-nagam do bangsoi, diripu be di bagasan rohana taringot tu si Johannes, atik beha Kristusi ibana. Gabe dialusi Johannes manasida saluhutna, au do tutu manidihon hamu dohot aek, alai naro mana gumogusian hau, nahurang tama do au makan hari tali sepatuna, didihononi idot tuhamu tondi perbadia dohot api. Di tangan nado perpuran, payason nama perdegian na, papungon nado emena tu sopona, alai tutungon nado hurak kami tu api nasoro mitop. Martua do akan atu magihon hatani debata, jalan na upiopsa. Amin. Meredehita sian buku Eden nomor 44 ayat 1-2. Tahati mah haporsiotai, songon nahinati dakon ni dongata sa haporsion, disadok portibion, rap mahita madok. Ahu porsea, di debata Jehovah, ido ama pargogona sohatu dosan, natungo palangit do tano. Ahu porsea, Yesus Kristus, anak di debata Jehovah nasasadai, iman tinubungon si Maria, nagagagalian si Antoni Perbadia, andorang sohabuan, Ido tuhata, natumana bernit, dipanguman isilatus, nama terpajal doi bana di hau pinarsilang, natua tu manotoro ditanom, namulak mangulu di paluhon, nama naik tu surgo, lahudul di siamun di debata Jehovah, amanai pargogo nasohatu dosani, di sima ibana pemangulak sogot tu tanoon, makumi halak namangulu dohot namate. Au persia itu di perbadia, jala ada sada huria nabadia, huria atau panela Kristen akan nabadia, dohot diasani dosa, dohot dihatai namado, mulak mangulu doso daging halak namate, dohot dihanguluan naroh suda. Amin. Tabegema tikting.
Tikting Minggu 12 Desember 2020 sada. Di pabotohon tu sude ruas ni huria saleleng masa pandemi COVID-19 sia tikting dang pola di jahaon sude. Tikting parjolo dakdanak na sorang nunga sorang dakdanak bawa di hari Senin tanggal 6 Desember 2020 sada di keluarga Hendrik Silalahi Boru Hutagaol, alamat Jalan Raya Sentek, Gang Puskesmas RT 11 02 nomor 63 Ciracas, Jakarta Timur, Sektor Walu. Ruasna baru mamukas yang hari Minggu sadarion tanggal 12 Desember 2020 sada nunga gabe ruas ni huriat tabe di HKBP Cipayung Cilangkap ima keluarga Riki Ricardo Sirait, Lady Karunia Boru Simanulang, alamat Jalan SMU Onom 4 Cipayung Jakarta Timur, nomor register Huria 1250 Onom, Sektor Onom, Nasida Rosian HKBP Pondok Gede, Resort Pondok Gede, tatangnya koma asa gabe ruas naburju Nasida, di tonga-tonga ni huria HKBP Cipayung Cilangkap. B. Mamukas yang hari Minggu mulai hari Minggu sadarion tanggal 12 Desember 2020 sada nungga gabe ruas ni huria tabe di HKBP Cipayung Cilangkap ima keluarga Muler Panahatan Simajuntak Cecilia Boru Sibuaya rap dohot 2 halak tanggungan Nasida. Alamat Jalan Malaka Raya, Kelurahan Cilangkap, Jakarta Timur, nomor register Huria nomor 1257 masuk Sektor Tolu. Narosian HKBP Cipayung, Narosian HKBP Sikarakara 2 Resort Pantai Barat, Natal, Distrik Sadat, Tabangsel, Sumatera Barat. Tatanya koma asa gabe ruas naburju Nasida di tonga-tonga ni huriata HKBP Cipayung Cilangkap. Amplop ucapan syukur Natal. Hobar tu program kerja huria di Natal tahun 2020 sadaon papungu amplop ucapan syukur Natal dohita songot tada parsitituata mendukung panitia Natal laho patupahon acara Natal tahunon. Alani hupangi dohami matu sude ruas ni huria asa di bagasan las ni roha mahita sude pasahaton amplop ucapan syukur Natal. Boima tapasahat marhite parhalado sektor tabe ta transfer matu rekening huria manang marhite na tataruhon tu kantor ni garejata ya amplopi boima jalo otas yan parhalado sektor tabe. Iuran tahunan Mardomu ala naing marujung nama tahun 2020 sada alani hupangi dohami matu sude ruas ni huria asa tagarar bema iuran taunata. Iurani boi mata pasahat marhite parhalado sektor ta manang tataruhon tu kantor gereja di jam kerja kantor gereja. Padidion nabadia dohot pasahaton tohonan situa. Di hari Minggu tanggal 10 Desember 2020 sada di permingguan pukul sia uip naing patupaon ni huriatama padidion nabadia tu aka poso-poso dohot pasahaton tohonan sintua alani upangi dohami matu sude ruas nanaing madidihon ianakon asa mendaftar marhite na mangisi formulir pendaftaran na di jalo sian kantor gereja ditiki jam kerja atau Selasa Sabtu. Manang marhite parhalado sektor tabe. Marguru tardidi di hari Jumat tanggal 10 Desember 2020 sada pukul 10 onom maringanan di konsistori di Patupa Huriata do acara Marguru tardidi alani hupangi dohami matu akana toras nanaing mandidihon ianakonna asa Roma tu parguruani. Natal sikola minggu dohot Natal naposo remaja. Di hari Sabtu tanggal 10 Desember 2020 sada
pukul siawib di Patupa Huriatado Natal Sekolah Minggu secara live streaming pukul 10 wib Natal Naposo Remaja secara hibrid. Alani hupangido hamima tu akana toras asata dongani ma akka iana kota Sekolah Minggu madohoti acara Natali. Dohot manosoi akka iana kota remaja madohoti Natal di gereja. Songonima tikting dihita Minggu Sadarion. Marede mahita sembuh ke ende nomor 530 sada ayat sada dohot 2. Dame di debatana sumurung san salut naroha. Ima mangaramoti ate-ate dok pikiramu nabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Horas madihita hamua kamang dokainang. Barita nauli dihita di adpenna patuluhonon. Imana tersurat di barang sepanya bidutulu. Mamukamai sian ayat 14 1 ayat 20. Panurang jesa sepanya bidutulu mamukamai sian ayat 14 1 ayat 20. Songonom mariduk disita kasma tapiut ihud. Maria ia maho ale borision marol olop maho ale Israel. Marlas niroha maho jala marol olop sian nasaroham ale buru Jerusalem. Nunga diusat Jahoba uhumna tuho, nunga disiapon musum, ay Jahoba raja ni Israel do di tonga-tonga nami, dangbe idomu hina mago. Di ari nasasadai dohon ni halak matu Jerusalem, unak ko mabiar ale Sion, unang paleduk tanganmu. Ay Jahoba di batamdo di tonga-tongami, ulu balang silehon tua do ibada.
marlas ni roha situ ibana midaho, hohom ibana di bagasan haholongon ni rohana, marol olo ibana mardongan puji-pujian midaho. Hala nagodok roha akana bolang sian luhutan, akana holang sian luhutan ni papungokkudo marharoroan sian ho donasida, akana ni dodonan ni haurahon nasailaon. Idama marlulu maau ditikki na sasadai dopak sude akana mangarupa ho. Pamalmokku halak na mekat, jala papungokku halak na pinabali, jala bahenokku nasida gabe puji-pujian, jala marbarita di salut tano hau rahon nasida nasailaon. Ditikki nasasadai togi honokku hamu mulak tutanomu, las papungokku hamu disi, ay bahenokku hamu marbarita, jala gabe hamuliaon di tonga-tonga ni salhut akka bangso ni tanoon. Ia dung hupaulak akana terbuang sian hamu, tujolo ni adopan muna ninna Jahoba. Ido sahatna, hurian itu hata, hamu akamang dokainang di tadongan saporsiaon, mulai atema di tuhata aliluas do pehita boy memasuki adpen na patulhonon di bagasan las roha, di bagasan hamleteon do akalana asing. Topik ima marlasin roha ma di tongat-tongat tado debata. Bersukacitalah Tuhan ada di antara kita. Buasa pula hamu kamang do kainang marlas di rohama di tongat-tongat tado debata. Ya sejarah maglatar belakang ni turpukon ima ditikki manaon na porsuk bangsoi. Nian melutungpe manaon na porsuk tongdo alani pangalahon nasida. Tongdo alani ula-ula nasida namaralo tu pati di debata. Tongdo alani tutun roha nasida, roha-rohana manang pikiranna. Gebedao nasida sian debata. Aldi ido asa ikon jalon nasida ma uhum. Uhum nasa debata, bahkan jalon nasida ma sitaonon akan porsuk di paporsuk akasiliban ma nasida di tiki. Hamu kamang do kainang melutung penang topikon marlas di rohama di tonga-tonga tado debatanin. Namarlapatan di paulak debata ma nasida dipulihkan. Melutung na jolo nasida mangae marsitaonon jala ikon jalon nasida ma uhum rimas nasida debata. HP di paulak debata mai sitaonon ni gabe las ni roha. Uhum nasian debatai gabe holong, gabe dang saut be uhumi, gabe dang saut be terimas debata, gabe dang saut be uhum naburati ikon jalon ni bangsoi. Marlas di rohama di tengah-tengah tado debata nina, dipulihkan dikembalikan, odolas ni roha. On masada hadiah kado natajalo pangkokopo ni debata tuhita gadung marsada-sada. Pemulihan yang mengandung sukacita besar. Baiklah sedoro hatarate. Baisina suporo pang marlas ni roha. Godang aka pergumulan, godang aka sitaonon.
HP Jupang las ni roha. Bekon tong do las roha. Dungi muse ba uhum nama jalota sian tuhatai. Ripasono nama hita alini akka salata. Akania pambahenata. HPGB sudati. Dang di baloson nih. GB digati. Dang saut B rimasi. Gabe digati holong ni roha. Bahkan GB diri sendiri ima anak na Yesus Kristus. Ikon ima manaon na porso. Ikon ima manaon si taonon na dok. Bahkan satu agon hosa ibana. Luar biasa. Isi olo berkorban. Isi olo ngabesongoni. Sugari pera mungkin. Adong aka amata. Isukun akana nadi berupani. Roma Tuhani. Homa jawamang. Idia do holong roham tu au. Tu inatam nina. Pasti do tokan pilihan ni pasti do kusada buat tota. Doh notama bah. Holong do rakul mamang. Tu Tuhan tu inataku nina ka. Pasti do songo ni. Dungi mose pilihan. Nasing mose. Idok mose. Dia do pilih tommo. Materi do hot mahiton au dinna. Pasti do hita ganggu di si. Do notama. Sahali do puang. Sadihari behuni mati na mangulon. Sahari behuni mati mamonon. Pasti do tapikiri. Bica di pertiun. Ba duniawi majo. Mamonon majo. Pasti do kan. Ay disido las ni rohata. Las ni rohata ima hal-hal duniawi, hal-hal lariah. Dak tapi kiri ngulu na manotongi. Jalan disido taida hamo kamang do kairang las ni roha. Jalan sima taida hamo kamang las ni roha ni debata mamereng. Ya, las di rohani bangsoi. Na jolo na sida marsitaonon. Na jolo na sida mardosa. HP dipulihkan, dikembalikan. Arsak gabelas di roha. Hukum diganti menjadi pembebasan. Pelepasan, dibebaskan. Bahwa dia tidak bersalah lagi. Malas di roha. Dan diigot debata be aka orang antai. Dan diigot debata be aka nasalau ni tahula. Ma natai darupani las ni rohani. Atong pebulan da songon dia do natai dari bangsa terpuk tasadaro. Ketika bangsa itu sudah terpuruk, sudah jatuh, sudah menderita, ketika bangsa itu sudah berdosa, maka datanglah suara kenabian. Las marohamu. Nungahu bereng bekas teramuna. Taruri bahamulas di roha. Diangkat kembali. Mereka ada rasa nyaman. Mereka ada rasa sejuk. Las ni roha ma jupangan nasida. So ini menang hita hamu kamang dokeda berbagai macam pergumulan. Ada rasa takut, cemas. Ada rasa ketidaknyamanan. Tetapi ketika kita berjumpa dengan Tuhan, disitulah kita akan menemukan sukacita. Dung disi hita pa Jupang raplo de bata. Les disido Jupang hita las di roha. Gabe dirupi hita. Gabe boy hita monang. Pematay jahamu kamang lo kainang.
las niroha. Las disido di pasat ibata marhite panurang hagayor pani. Maro olop mahamu unang berek kamu akan masa lalu. Tetapi lihatlah kemurahan Tuhan. Tatap ma napina uli di debata. Tatap ma napina tupa di debata di hamu. Luar biasa nih debata. Memang soni matutu hasitna menurut sejarah ditiki habuangan bangsa on. Dang boy na sida bebas, dang boy na sida merdeka. Mereka tidak bisa menuntut hak-haknya. Mereka ditindak. Harga diri mereka sudah jatuh. Maila manasida. Sokon bangsa ni debata. Umat Tuhan yang kudus tetapi telah direndahkan oleh orang-orang. Mereka dipermalukan oleh karena ketidaktaatan mereka. Tetapi pada saatnya Tuhan bertindak bahwa Tuhan akan menghukum musuh bangsa itu pada waktu itu. Tuhan akan bertindak adil sehingga mereka tidak lagi diperbudak, mereka tidak lagi mendapat tantangan karena Allah telah memulihkan mereka. Allah telah memiliki otoritas yang hebat. Mereka dikembalikan jala disima di patun debata nasod lupa debata tu padan ay marpadan debata do bangsoy marpadan debata tu si Abraham na ikotok tong benon na bangsoy bangso pilihan dikembalikan menjadi bangsa yang merdeka dan tidak lagi dijajah. Hamu kamang do kainang ditadok sa persyaon buy masa do dihita. Dan hita pera buy do mengadupi ragamnya kahamaolon. Alita pilah mahamu kamang do kainang. Sipata jot-jot do hita dak taboto, jot-jot do hita dak tatusi. Ketika manusia menderita, ketika kita bergumul, dohono tama naaha do salakku. Dohono tama nedia do nahubain. Kita selalu membenarkan diri. Dan sering menyatakan Allah itu tidak adil. Memang songodido dihita hamu kamang do kainang beragam akan masa tadopi. Dalam kondisi yang tidak nyaman nuaing pandemi on. Gawi sudah berdampak. Kita tidak sebebas ketika sebelum datang pandemi. Bah, luar biasa do. Kita bebas berinteraksi. Kita bebas kemana-mana. Nuaing dang bekan. Duro pandemi on, mekel pe hita pada jotua kadong dang boy be ketutuful manatung kon sotung be melupati mabrus rupani kan. Ngambabiyar be hita kan. Tabukus nama. Dak polos kurin halak marlistip pan so marlistip halang ngayibukus be rupani kan. Tutup. Dang barani sembarangan be hita. Secara psikologis kita memang mengalami keterpurukan. Tidak lagi bisa bebas berinteraksi. Tidak lagi bebas lagi untuk beraktivitas. Semua telah dibatasi. Naing mar 33. Melutungan nomor 33 ruasta. Melutungan dong rupanya nomor dalan-dalan. Melutungan dong peruasta kapar dalan-dalan. Dang bobe si bebas.
naik rupanya na repressing dang bui be. Jadi oper rupanya mulutung ada pembatasan PPKM rupanya badak pula gebe pitor gebe meruhi kita. Nang pula gebe hebat ma pamaret tahun nen dak pula. Taresponi mai. Mulutung perupani dang bui rupani misalnya non tanggal 24, 25 atau 26 tanggal 1 dibatasi oleh tanggal 24, 25, 26 tanggal 1 dibatasi. Hadak pola rupani nagebe bakorohon ada beban. Nah dia do. Lalu mencabat tok kita do. Itu juga suatu pergumulan. Nabohado. Ay nasorong be hagugo ni Tuhan ni noeng. Ay sorong be ng huaso ni Tuhan ni noeng. Kan tabo turu pa ni tanyang ta ale Tuhan padao ma pirsonin ta kan jod ita tanyang ta. Tanyang ta tu Tuhan itong padao ma pirson. Dakya dur pa ni hamwa kamang tado dur pa ni ale Tuhan ajar yaw mamakke. Ajar yaw tun asal taktong margogwaw. Pasidikon akaon. Aka pandemi on, piruson. Saya tapangido do Tuhan padao ma piruson gabido tong saya tanyang ta. Saya tong tapangido tong ale Tuhan ajar yaw asa maluaw margogaw mengendalikan diri, menahan diri. Virus ini ada di mana-mana. Batu kita man tapangido Tuhan ini. Bisuk saya jari kita kan. Unang gabi tapangido Tuhan padao ba or pani asa bebas kita mo beraktivitas kan seperti itu loh. Tuhan pasiding ma padao ma stop ma piruson. Asa boy mo susuk na jolo, latu dulu latu turuan om matson amsan bebas. Gabi lalap kebebasan ni gabi so sangat tikina be namartangiang rotu gareja. Kan itu yang kita mintakan. Ale Tuhan pasiding ma virus dolan nasing. Saya tong na molo tanya na porsi dak song ni betong. Dohon tama ale Tuhan ajar yaw. Melutung song no penamasa pergogoyaw asa mampu au mengendalikan diri, memakai, menyesuaikan. Asa terhindar hitasian aka virus dokalan na asing. Harus song nima. Jadi udang pola gabe na buhado na sorong begogo ni Tuhan ni na tu dia huaso ni Tuhan ni kuasa Tuhan ada. Tuhan berkuasa. Luar biasa Tuhan dalam hitungan detik. Bataida mahamwa kamang dokenang mukjizat na pinatupan Tuhan ni. Ombak angin yang begitu dahsyat marugudurun akan sisianna bisa dalam hitungan detik sonina. Alam juga bisa dihentikan. Alek por saya terus, ale Tuhan, patudu memujizat. Tuhan berkuasa. Ale Tuhan juga memiliki otoritas memberikan kepada setiap orang percaya supaya menjadi orang yang berhikmat. Sungnido hama kamang lokainang. Halak na porsia. Jala suguni matay dar pening kuwaso haguni di bata. Kalaupun sekarang kita memang tidak sebebas sebagaimana yang tahun-tahun yang lalu. Sebelum datang pandemi. Tuhan juga punya kuasa untuk itu. Nisido hadir di bata. Ini kan 2 tahun ini pandemi ini. Basong sodong do hitaru padi gabe marpogos hinoroni kan? Ada nama marpogos? Enggak ada kan? Datung ada marpogos teh. Datung pegir pani gabe mangai padi tatu manggor. Datung pe hohob di jabu. Banyak alas somai nadongi. Dak polo morong-morong ibe padi mo pang song nama persuk na song nama ngali-ngali do hida. Erak pola, ni halas somai. Silang natupa ama. Sok paduk ni hamian. Silang natupa.
Disyukuri apa adanya. Enggak perlu bersungut-sungut. Enggak perlu bersungut-sungut. Disyukuri apa adanya. Ya memang harus begitu. Kosongan ini dong. Na margutungut, sudah dapat margutungut. Bersukacitalah. Ternyata juga penyertaan Tuhan di situ masih tak bekerja. Kosongan ini hama kamang lo kaidang ditadonga sa persaan di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus. Taida ma kolong ni debata. Ya. Dipulihkan. Kita juga dipulihkan. Ya. Yang dulu kita sudah merasa bahwa kita akan dihukum, mendapat murka, tidak dikasihi oleh karena perbuatan, tetapi oleh karena kemurahan Tuhan. Luar biasa. Kita menjadi jemaat yang dikasihi, jemaat yang dihaulungi, jemaat yang diberkati, jemaat yang diselamatkan, dan jemaat yang dipulihkan. Malah sedih rohani itu hatta. Masuka cita dan hatna porsia, luar biasa. Di doa sadita doa sapursa di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus merlas di rohama di tengah-tengah tado di bata. Tuhan itu hadir ada di mana-mana. Tidak perlu kita cari di mana Tuhan. Tuhan itu hadir di mana-mana. Pada saat kita berdoa dia di situ ada. Dan dia senantiasa setiap detik berada bersama-sama kita. Artinya Tuhan bersama-sama kita. Dia hadir di mana-mana. Asa udang mabiar do hita hamo kamang do kenang. Asa udang godoro do hita. Supaya kita jangan cemas. Dia tidak pernah berada di satu tempat. Dia hadir ada di mana-mana. Asa pos do rohata, asa mergogo do hita, asa merodop do hita. Asa udang dong rasa kecewa dan putus asa. Bahwa Tuhan itu hadir ada di mana-mana. Marlas di rohama di tengah-tengah tado di bata. Semacam penguatan ketika ya Nabi Hagai ya sepanya bahwa Tuhan itu hadir ada di mana-mana. Jangan takut, jangan cemas. Tuhan itu hadir. Tuhan itu ada. Tuhan itu akan memberikan keselamatan, menjaga, melindungi. Kalau sekarang kau menderita, ingat Tuhan akan datang. Kalau selama ini ada musuhmu bersuka cita, suatu saat akan dipukul oleh Tuhan. Jadi bersukacitalah. Dan orang percaya akan senantiasa mendapat pembelaan dari Tuhan. Orang yang bergumul oleh karena kebenaran akan dibela oleh Tuhan. Akan dilindungi dan disertai. Yang penting kita tetap percaya, serahkan semua kepada Tuhan. Tuhan pasti akan menopang. Dan Tuhan tidak akan pernah mengecewakan orang-orang yang berpengharapan kepadanya. Hama kamang do koinang di tadong sapur siaon. Masuk meita at pedang. Patuluhonon. Mulut tabege nakini di epistel di Lukas biditulu ayat 7:1-10. Disi ahari do isi hama kamang do kena. Songonia do isinya. Disege kan? Disege do. Tatusu disege molo aka na tua nami na sen buda pasugi pasti diboto disege. Anggo di kota on dangnya tusi. Lahir di kota. Apalagi kalau dia lahir di rumah sakit. Ya, elit. Ibu tu aduh sege. Disaring. Ya. Disaring. Bosa polis saringon na. Memang kau disaring do. Dipilih. Mana yang menghasilkan buah. Mana buah yang terbaik. Bahwa mana dibuat akan naso denggani bato tu bolokolon namai akan dibuang kan itu nai akan denggani do
dibuat. Molosungun aka ina dia ya di hutanami di bona pasogit asing dotukan martolor manukna. Adong 10 pitu toloron. Bai dia maka tolor na beuhon bau marupani ilopa. Bai meletu akadak danak. Akan nabagaki bai dotong jualun nakari donang. Tohori hama kamang dokainang. Ya ima. Datung ilo jualun nai. Kan? Jadi ba amat tolor na beuhon. Ba iman nyalang, ba beuhon mau saiba. Ya. Telur yang bagus ya itulah yang dijual. Yang tidak bagus itu dilopak, dimasakkan, direbus. Yakin memang dagadong benuang zaman benuang kali donaing melotong bau mai bolok mai kali donaing meluna jolo aksoni tanamian bai lopa memang tabodo madrap dotong so ni gido golon hamu kamang diskur di sege akan disaring tentu apa sebab tentu ini suatu perenungan jadi memang puasa songoni memang ido si botoro hado di bata si botodor harus dibata. Kita tidak boleh mempoles-poles diri kita. Kita tidak boleh mempoles-poles diri kita. Tuhan akan tahu. Yang bagus akan ditempatkan suatu tempat. Yang tidak bagus akan terbuang. Alido asa hamo kamang do kainang nakini taida rupani si atong masih baru nami ini kan. Ketika Yohanes membaptis di Sungai Yordan, Yohanes memberitakan bertobatlah sebab kerajaan surga sudah dekat. Semua datang berbondong-bondong. Siapakah gerangan ini? Apakah dia sudah nabi? Apakah ini dikatakan oleh para nabi-nabi yang terdahulu dalam perjanjian lama? Ketika Yohanes memberikan pertobatan, menyampaikan kabar pertobatan. Memang rodo sudah jolma. Sudah tiba saatnya. Nunga jono betikina. Baru datang orang berbondong-bondong. Siapakah engkau? Sudah marukun, akka ruas, akka pejabat, dot akka parhalado, romanukun. Ketika mereka mendengar suara kenabian, suara sukacita, Roma tong akka para pejabat, Roma akka militer. Ahado si belum nami tuan nami nina. Ribu di mana tong, kang ngasa dari mana tong? Ahado si baru nami. Ya. Mereka bertanya, apa yang harus kami lakukan kalau sudah begini? Menang HP, si baru nami mersong di HP. Dengan lembut Yohanes berkata, jangan bertindak kasar, jangan memeras, bantulah. Cukupkanlah gajimu. Apa yang harus kami lakukan? Di samping bertobat, apa yang harus kami lakukan? Berbuatlah yang terbaik. Bantulah yang lemah. Yang tidak memiliki apa-apa. Maulah berbagi. Unak kolan dihoi. Ada dulu dia baca holan di bana. Saya holan di bana. Ana surung be horainganan na asugar adong goni na ribak bay silo suston ka hartani. Imal heulik nadang kalau berbagi. Itu yang katakan. Itulah dikatakan advent. Berbagilah. Tolonglah. Topanglah mereka. Yang tidak ada bajumu dua. Ya berikanlah yang satu bajumu. Idol hamu kamang dokin namat advent. Berikan. Bahido nomor adpenon. Suatu gebe salah kita.
mungkin sudah do kita bergumul teh. Arung do baru pani. Ba nang apaladang boy harga 500.000. Arung do harga 50.000 song kamyon. Ayaw robe ganipe. Burjeripe dak boleh gebe maruk kilau ni. Iyo. Aku lah gebe bergumul di mailau ropani. Burjeri, botong mulu burjer. Mulu habis subatra burjer do. Buruk-buruk ni Jerman. Tan pitu lalu mengungsi au, buruk-buruk ni Jerman do pakai. Tan pitu lalu mengungsi. Memang pahitlah. Itutung gereja. Di Juluni baru itutung kan. Bergubul. Sahat tunuai tong lepe bergubul kami di hutan amian. Dak boy jong-jong. Bagacor. Mengungsi jalan kaki. Ya kita bayangkan ya jalan kaki dari Aceh ke Tapanuli Tengah. Jalan kaki. Ribuan bergunjung-gunjung. Tan pitu lalu mai. Ni totom mai. Gadong manialang idalan ni. Air ya minum yang apa di jalan itu. Ditahui masong ni gimana hidupnya. Air yang mentah. Ali sehat do. Bah budo peu Jakarta narakku. Malu biar mendosong non rupani. Ngauto musikat. Ngapugus. Ya bisa juga ya kan itu. Petong do aling basu Tuhan idoi. Anggo hadiriot do, song nakadongan bau do putarson bocus dah enggak saru kan. Mulai ba barang na bohado. Ada ono sibenon. Ya begitu hidup ini. Nah, jadi alilo asa hamu kamang do kainang disungguli hita bohado hita mar atpen non. Ikaw dong untuk perbuatan atpen. Ya. Nah, kini do rupani mubabahamu. Belalah. Cukupkanlah gajimu. Jangan memeras, jangan menekan, jangan memaksa. Itu nomor atpen, itu pangido. Berbagilah. Rupihamu mah akan apa tu surupon. Meldong baju-baju na tolu, bayam masada kan itu naik. Datu gabi marpugus talon ni. Jadi ahamu si alusna. Tu aka pertohonan. Air rodo sitong kan, ro aka berbondong-bondong. Aka malim. Atong ahama si runa minina. Bar Johannes. Nang peho pertohonak ko. Hodo jahat ni namuse. Labatan na, ada perubahan. Ba ulahum makana uli kada dengkan. Yaitu. Hai Johannes kan hai ulak bludak nina datokan ino nang. Bah, ai kapanuri dang pangero aka parhubas doro. Idok muse si Johannes. Ular bludak berbisa. Bah, ai berbisa do pihen aku. Ya, jadi bahima hamu kamang dokaina. Nama atpenon ya. Kita di sege. Lapatan nak baksude HP buhado nangon. Dak sudah pe bo tu surgoi. Atong buah ada berota. Aha masih badoko bekal suri ba do tuan ni. Aha ma Tuhan molo nang hui ko do haurang ako pangal hakon wang. Tung so mungkin be noang. Bong na tu surgoi. Nung aku sadari diriku tung so mungkin be uhum nama. Johannes badok. Itulah yang terakhir. Imana parpuni urpihamu makan apa Gus. Moltung soboy behita mangurupe kana Gus na olo hita. Bajorbut nama ngoluta. Inama dipangido. Atong unang olo hita tartadi ngate. Mari kita berlomba-lomba. Ya, untuk senantiasa berbuat yang terbaik. Berlomba-lomba selagi kesempatan itu diberikan oleh Tuhan. Mari kita berlomba-lomba, jangan kita sia-siakan. Sebagaimana Advent ini menanti, managam. Paima harun sepaduan, bican managam bahwa paimahon naunang iko darungma, huula akan adinggan. Iko darungma olo mau peduli, mau marsilehon-lehon.
itu akan patut seruput malua do utang tadi si hamo kamangna. Amin. Moliate mele Tuhan. Pasu-pasu hame, pasu-pasu menang hatam nang tol has Tuhami kaduk marsada-sada. Melutung adong akan ruas ni huriam na hurang hipas pamatangna. Pasu-pasu aka ubat, pasu-pasu dokter dang perawat pe asa makon malum. Melutung adong ruas ni huriam bekasat arsak hom le Tuhan mangapuli asang giat toktong tumi butar apel rohana sida. Akana sedang mengalami pergumulan hinorhoni aka ekonomi kebutuhan sehari-hari. Ali Tuhan asiroham sehoma mamasu-masu nasa na nutang nasida. Aka persikola na lahu ujian urupi manasile Tuhan. Asang giat berhasil nasida melalui karejo sehoma mangalehon sehoma papos rohana unang olo nasida. Madele hinorhon ni aka pandemi on gabe sulit melalui ngulu-ngulu si gadopare. Na melalui sirokap ni todipe saya siroham saya todimima totong na campur tangan di pasar rohana sida kaduk marsada-sada. Pasu-pasu mahatam di Tuhan. Dinang bulak kami saya homa totong paproto kami di basan dame lasit roha. Sesa dosa nami martinamu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita, hud may tanon papung pilihan, kumbatu titing nakini. Mari demahita.
Ang may taham makamang lokeri. Ay Jehovah di batamdo, di tonga-tonga nami, ulubalang silihon tua do ibana, marlas ni roha situ ibana minaho, hohom ibana di bagasan haolomon ni rohana, marolop ibana mardongan puji-pujian midaho. Alani i, lasma rohaku, jala marolop-olop todiku. Ikon marolop nian jala marlasin roha di bagasan Tuhani, sude akan na mangaluli ibana, ikon toktong ma dohono ni akan na makaholongi hatuaw na tibbul do Jehovah. Ay mga sahod debata, marlas ni roha dohami di bagasan minggu advenon, jala maraposan tuguarna nabadiai dohami. Marlas ni roha mahamu, ale akka partigor di bagasan Jehovah, jala puji hamuma guarna nabadiai. Tapasahat ma peliata tuharajau ni bata martang yang mahita, ale di bata amanami na di buanagi jang hodo haruruan ni saluhut sileho-leho na denggarut na sa ulibasa na maliutus, hupasahat hami ma sian nani lehon mi tuhami pilan nami tuho, say jalo may gabe uap na husus di jolom, pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasyak kami pilanon, pati bulhon harajau mo di tonga-tonga ni uriam do portibion, buhay maruhanami marhite-hite tondim, asalam hutan nahami godang ni sileho-lehon mi tuhami, asalam girgir hami mandok muliati tuho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami, amin. Ale amanami na dibuanagi jang say pinarbadia maguarmu, say Roma harajammu, say saat malom menerham di banua tongaon song na dibuanagi jang. Lehon matuhami sadaron hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesanami, di dosa na mardosa tuhami. Unak kami tongin tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dame, jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan tadi bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata maho. Di sodakon Tuhan de bata ma buhina tuho jala asima rohana bidaho. Di dopakon Tuhan de bata ma buhina tuho jala di pasarohon ma damena tutodim. Amin.
oras madihita, shalom, selamat Advent mak.